Nah, Marsadaro mamahamu yanak buku nunga jonog tikina sa kasiyangan di pangatur di Tuhan rade mahita utang na sotan duero isude dapo napadulog tambak pasangapona argodang sa bangunan mangudda siya sidagat nut buat amuna napajagar hona mono tandok sa urmajuaan matamu mapatigpalimahoni napasangat na toras na matuadoi di tanoo sa leleng-leleng na dapat ang pasu-pasu na siya Tuhan at kasi sa otigidinggam bagi hamu dumasi sa tuwati risa musude pause ang leag kamu tuborukit bayray na met-met pagkumuandu pause ang leag kamu tuborukit bayray na met-met pagkumuandu Ir na se tokkui de sa puro mutu siro.